Nihin ni tiang lam kan hruai i a kan umpitu kan biakmi Pathian a min kan thangṭhat. Pakhatnak, a pahnihnak ah zohtu vialte nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei. Tuzing thawngpang ka chim dingmi cu US ram ah gas man a kai. Cun lungretheih in a ummi tampi an um cang. Thil man a kai tuk tikah atu lio ah US ram ahcun nikhat chungah gas man hi fangkhatnak tam in a kai ti kha kan theihmi cu a si. Cu kong cu kan chim hna lai. A pahnihnak ah atu Russia le Ukraine kong i kahdohnak ah Poland ram nih hriamnam pek ding in a timtuah timi kong. Pathumnak, Atu lio i Kawlram chungah i kahdohnak a um i Kawlram ah i kahdohnak a fak caah atu mipi tampi harsatnak an tong. Cu chungah cun Khi U Myo ni ah Tingṭaw khua ah PDF minung 11 Kawl ralkap hna nih an thahnak kong le mipi pathum mipi lei pathum an thah chihnak kong kan chim hna lai. Cun Kawl ralkap vanlawng Russia nih an va kuatnak kong kan chim hna lai. Cun phungki pawl tel i atu ah Kanci Kanci kung khua ah phungki pawl he le Pyusawṭhi i komh in mipi ralkap pawl PDF an dohnak kong kan chim hna lai. Cu vial cu Nihin ni ah Mungzua ah i kahdohnak a um i Mungzua i kahdohnak a ummi ah Mungzua hna nih uh, WRF hna nih cathan an tarnak kong kha kan chim phuan hna lai. Nan dihlak cungah zohtu vialte nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei. Pathian hi a ṭha ka ti. Nitin ni thawngpang ka chim tete nan rak ngai peng. Cu khawh hlei ah mipi midang sinah share nak tete nan tei nei caah kai lawm. Nan ti khawhnak lam in nan ka dirkamh. Cucu atu lio i thawngpang kan theihmi an hnu bik kha chimphuannak kan nei hna lai. Laipa kuzung cun nikhat ah news voi thum a chim. Voi thum a chim i cu chungah cun din lo tein amah le ti khawhnak lam in nitin ah thawngpang a chim. Cucaah cun atu lio i Kawlram kong, Russia kong, US kong theih na duh ahcun Lai Numbawm ah khan Facebook page khan follow tuah law share tuah. Laipa kuzung a YouTube ah khan ka va kal law rak ngai ve. Cun maka ah khan like le subscribe te na YouTube ah na tuah si cun news ka chimmi pawl kha na hmaika ah a hong ring lai i na hmaika ah bel te a hong ring lai i a lang peng lai ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi cu si. A pahnihnak ka Facebook page ah subscribe na tuah i Facebook page ah follow le like na tuah si ahcun news ka thlahmi vialte kha na hmaika ah a pakhatnak ah a cuang peng lai. Cucu live ka thlah tikah share ha lo tiin nangmah na hmaika te cuang ve lai. Cun ka thlah khawh hnu zongah na hmaika te kha hong cuang ve lengmang lai. Cucu nanmah le nan ti khawhnak zoh nan duh peng ko si cun makha zoh khawh a si ko tinak kha a si. Macun karup chungah lut a duhmi te kha nan um si cun karup chungah zalong tein luh khawh a si cang ti kha thawng kan thanh duhmi hna cu a si. Cun citizen cawnnak a duhmi citizen cawn khawh a si. Cucu citizen cawnnak kha ka tuah chih ti kha pakhatnak ah van tanh ta ka duhmi cu a si. Thawngpang lei kan van pi hna lai. Atu lio ah lungrethei in kan um liopi a si i mithi ruak si caah saupi ka langhter lai lo. Khi u ah khan misual ralkap pawl hna nih PDF minung 11 an thah hna. Cu 11 an thahmi hna cu hitihin a si. Sikanai i Suibu Khayang i Khi U Myo ni ah Tingtaw khua ah cun March thla niriat ah zanlei sang ah khan Kawl ralkap pawl hna an lut i cu chungah cun inn le lo kha an van hrawh hna kha a si. Cu tikah an zaam i cu an zaamnak ah Wansi Nipi No an ti le an hnulei ah khan PDF ah he i kahdohnak a um. Maka i kahdohnak a ummi ah atu ah raltuknak kha a chuak. Cu chungah raltuknak a chuak i cu chungah PDF minung 11 Kawl ralkap pawl hna nih an kah hna i a thi ti kha theih cu a si. Cun Kawl ralkap nih an kahnak ah misual ralkap he an kahnak ah PDF minung 11 an thi. Cun minung pathum mipi pathum zong kha Kawl ralkap nih an tlaih chih hna i an thah hna ti kha theihmi cu a si. Kawl ralkap pawl hna hi nihin ni ah i kahdohnak ah um peng. Cu chung ah cun King U Myone ah zinglei suimilam pahra tluk ah atu bantukin Tingdaw khua ah a ummi a pawng i ummi ah kha an lut hna i i kahdohnak a chuakmi cungah atu bantukin Ral i tuknak ah mipi kha an thih kha PDF kha an thih kha a si ti kha Khetti media nih kha an van ṭialmi cu a si. Leikuang ah a si i annih hi hriamnam ṭhaṭhi an neih lo caah atu bantuk hin an thihnak a si ti kha theihmi cu a si. Pahnihnak, atu lio Mungzua ah misual ralkap pawl hna duhlonak kha langhternak kha an tuah. Mah duhlonak langhternak an tuahmi chungah misual ralkap pawl hna he hin dirṭi kan duh lo. Mah cun misual ralkap pawl hi a zeitin hmanh kan cohlang kho lo timi kha atu cu biatak tein duhlonak langhternak kha an van tuahmi kha a si ti kha theih cu a si. Nifatin in duhlonak langhternak hi an tuah peng i cu duhlonak langhternak an tuahmi chungah mipi cu lungruh khat te kan um hna lai tiah an ti i atu ah misual ralkap pawl sikawngsi dohnak ding caah Lepatawng khuami cu an chuak in duhlonak langhternak kha an tuah tiah thawng kan theih. Cu i tukdohnak ah nitin hi a chuak in inn le lo a zamtakmi zong kha tampi an um ti zong kha kan theih chih fawn. Phungki pawl raltuknak ah an kal ve cang. Phungki pawl i misual ralkap pawl a ṭanhmi hna pawl hna cu atu ah Mei hriamnam i put in Pyusawṭhi he leng ah an chuak hna i cu ahcun i kahdohnak a chuak ti kha theih cu a si. Sagaing Dain Chong U Myo nih i Kangcikung khua ah atu ah Bamata timi phungki pawl nih hi Nana Saya timi nih hruai hna in Pyusawṭhi a phoih he March thla ni kua ah khan zanlei suimilam 12 ah i kahdohnak a um. Cu chungah cun PDF Mahamei Nginawng a phoih panga he khan i kahdohnak kha a um ti kha a si. Cu chungah cun atu ah raltuknak a um i phungki lei le Pyusawṭhi lei i minung pahra renglo an thi ti kha theih cu a si. Cucu nihin ni ah Pyusawṭhi pawl a phoih win pawl hna hi phungki pawl hna nih a ṭuai in a hruai i phungki he khan an kal hna. Cu ruangah cun atu ah khuakip ah hin i dohnak kha a chuak ti kha theih cu a si. Cucaah cun Pyusawṭhi le atu ah phungki pawl hi an ṭangṭi i cu cun Pitusi timi hi an fonh chih fawn. Cu ahcun i kahdohnak kha a chuak tiah theih cu a si. Cucaah cun atu bantukin i kahdohnak ummi ah PDF lei nih thawngthanhnak an tuah. Nihin ni i Kawlram chungah phungki pawl zong biatak tein hriamnam i put in i tukdohnak ah kha an lut ve ti kha kan theihmi cu a si. Cun misual ralkap pawl hna nih raltuknak an lakmi ah raldohnak an tuahmi cungah kannih cu hnu kan tawn lai lo, a ṭih zong kan ṭih fawn hna lai lo, kan doh hna lai tiah cathanh an tarnak kong kha kan van zoh hna lai. Mungzuam myu i ummi lam, lam pakhat le pakhat i tawnnak ahcun cathanh an tar. Cu cathanh an tarmi ahcun YRF nih an cathanh an tar. Dir kal timi kha mah i motor keih timi ah khan maka khan cathanh kha an tar hna. Cucu nihin ni ah motor keih ti kha lam aa tonnak ah khan an tuah an tuah hna i cucaah cun dir kal timi cathanh tar in ralkap pawl le palik pawl nih an rak cawngh tawnnak inn ah khan nihin ni ah cun ca kha an va tar ti kha theih cu a si. Cucaah an tarmi chungah cun kannih VRF Mungzua i a ummi pawl hna nih cun zeitik hmanh ah ral raldohnak ah hnu kan tawn lai lo. Kan kan tei hna lai ti kha ca kha an tar hna. Kan ṭih lo, ahohmanh kan ṭih lo ti kha atu i motor keih le motorcycle dirternak kalternak keih ah khan cathanh kha an tar hna ti kha thawng kan theihmi cu a si. Misual hi nitin ah an sual i mipi cungah harsatnak an pek hna caah mipi nih duhlonak langhternak kha an tuah. Zi mipi mu nih i nu pawl hna nih atu cu duhlonak langhternak an tuah. Matthla ni kua ah khan Kawl ralkap dohnak ding caah kannih cu kan si khawh chungin raldohnak ah kan i tel ve lai. kan ti khawhnak lam in tiah an ti i Zipinpi myone ah nu pawl hna cu an chuak in duhlonak langhternak an tuah ti kha thawng kan theihmi cu a si. Kawlram chungah NLD party an um bantukin atu ah um, Kawl ralkap a cohlangmi pawl hna ralkap a dirhkamtu hna party kha an um ve. Ciangkhanzi party. Nihin ni i Rengkun in Hlaingtaye i Suipitam i Tamwe i a ummi pawl hna lungchung zikei i an tuahmi cu nihin ni ah bom puahhnawh an tong ti kha theih cu a si. Cu bom puahhnawh an tawnmi cu Rangoon Federal Army YFA nih thawngthanhnak an tuah. Cucu zei zei ruangah thla lungchung zikeh hi bom hi atu le tu an puahhnawh ti a si cun mipi kha a sual lomi kha sual ah an tuah hna i a ding lo a dik komi zong kha an tlaih hna an tuk an vel hna pinah mah cun an thah hna ti kha a si. Cu ruangah cun Rangoon in Sipita i um, zakuat hleikhatnak i ummi Zianci Aung timi lam ah khan a ummi pawl hna cu bawm in an, an puahhnawh hna ti kha theih cu a si. Cu bawm an puahhnawhmi hna hi voihnih bawm in cheh an si ti zong kha theih chih a si. Cu an puahhnawhmi hna chungah a thimi le a hliammi cu an um lo nain aho ti theih kha a si lo. Cu ahcun uh, Rangoon Federal Army YFA kut a si ti kha thawng theihmi cu a si. Cucaah cun atu bantukin Rangoon chungah thil nan tuahmi a ṭhat lomi ahcun kan nan doh peng hna lai tiah atu i Rangoon Federal Army YFA, CGF, YGN pawl hna nih thawngthanhnak kha an tuah chihmi cu a si ti kha theihmi kha a si. Cu khawh hnu ah atu i um, Zero to Hero timi hi atu lio ah biatak tein an cawlcang. Cu an cawlcangmi cu Kawlram chungah ralkap pawl hna nih duhlonak langhtermi pawl kha heh an tlaih hna, an tuk an velh hna. Cu chungah cun harsatnak nganpi kha an pek hna kha si. Cu harsatnak nganpi an pekmi chungah Kawlram chung i a ummi pawl cu kannih cu raldohnak ah hmunkhat te kan kal lai, raldohnak ah fak taktak in kan kal lai. Cucaah cun nitin in kan ram kan miphun kan dirkamh lai ti kha an timi cu a si. Atu i Kazin Pyine, Kazin ram chungah KNU hmunhma ṭamha choh ah i kahdohnak um in vanlawng in an kahnak kong kan chim hna lai. Atu Kazin Pyine i ummi KNU ṭamha choh i hmunhma ah misual ralkap pawl hna nih vanlawng pathum hmang in helicopter pathum in an kah hna timi kha kan va zoh hna lai. Nitin in atu ah i kahdohnak a chuak. Cu i kahdohnak a chuakmi ahcun Kawl ralkap pawl nan hi PDF pawl, KNU pawl hi a chei hna lo caah ralkap hriamnam kha tampi an hman ti kha theih cu a si. Cu chungah Kazin Pyine ram chung i ummi KNU ṭamha chom hmunhma i a ummi hna cu atu ah misual ralkap pawl hna nih Vanlawng helicopter pathum hmang in biatak tein KNU hmunhma cu a doh hna ti kha thawng kan theih. Cu chungah cun helicopter pathum cu a ra i KNLA, KNU hmunhma panga ahcun biatak tein an van kah hna ti kha nihin ni ah thawngthanhmi cu a si. Cu chungah cun um, bom tampi kha an van kah. Atu lawng hi si lo, a hlan zongah atu bantuk hin a kah peng zei ruangah uh, Mat thla ni hnih khin an rak kah cang. Cucu ralkap nih hin cunglei in a kan tei lo, tanglei in a kan tei lo caah cunglei in biatak tein a kan tukmi hi si ti kha thawngthanhnak zong cu an tuah chimmi kha a si. Cun atu thil pakhat a um ṭhanmi Sikainai i Sikainai data ci i Zimpi myone ah thil a cangmi kan zoh hna lai. Zimpi myone i thil cangmi cu misual ralkap pawl hna nih mipi mei in an khanghnak kong kan zoh lai. Atu i Sikainai i Zimpi myone i Kanta le Patawng khua ah atu bantukin misual ralkap pawl hna nih mipi pariat kha an tlaih hna i an thah hna hnuah mei in an khangh hna ti kha thawng theihmi cu a si. Cucaah cun misual ralkap pawl hna hi mipi hi tlaih in thah khawh hnuah mei khangh kha mah kha atu ah biatak tein aa hmaithlakmi cu a si. Lepataw khua i Lepataw khua khua i ummi phungci cawng phungci sianginn ah a ummi hmual hna pawl cu misual ralkap pawl hna nih an luh hnawh hna i cu ahcun an tlaih hna i an thah hna i mei in khangh hna. Cucu an thahmi hna ahcun hi tihin an van langhter. Do Mumuwi a tet tong seh a kum 30 cun Mong Miat Ci a kum kum li, Mong Suan Thet Nai a kum kum kua, Daw Ting Hlah a kum kum 70, Daw Ting Ngun a kum kum 93, U Tam Mong kum 80, Kanta atu i Kanta cu khua ah a cangmi kha a si. Cucu inn le lo zamtak in inn le lo kal ṭih thih lai ṭih ah an zam ruangah an zam nain atu cu misual ralkap pawl hna nih an tlaih hna i atu bantukin minung pariat hi an thah in mei an khanghmi hna si ti kha theimi cu a si. An sining zoh tikah an sining theih tikah zaangfak taktak khan a si. Misual ralkap pawl hna hi nitin in an tuahmi thil hi ṭihnung taktakmi kha a si ti kha theihmi cu a si. Tu ah Mandalay Tai i mi nge mio ah mat thla ninga ah thil cangmi kan va zoh ṭhan hna lai. Atu thawngpang hi update tharmi kha an va si lengmang tikah atu i Mandalay Tai i minge i ummi Matthla ninga i inn le lo an rak khanghmi kha atu ah thawngpang update an van tuah ṭhan, an van chuahpi. Cu chungah cun mipi thong thong 80 thong 80 renglo inn le lo cu Kawl ralkap pawl hna nih an hrawhpiak hna ti kha theih cu a si. Cucu an ṭap. Zeitindah khua kan sak lai, zeitindah kan ṭhu kan dir lai ti kha atu ahcun ṭah aw lawngte kha a thang ti kha thawng theih cu a si. Ni ni ah inn hi maka chungin Mandalay Time mingi mio i a ummi Mathla ninga i inn an rak duahmi kong ah hi Cu ahcun inn hi a dihlak in inn thong hnih hrawng a si ti si. Mah inn thong hnih hrawng chungah cun minung tuak ahcun minung thong 80 hrawng a ummi kha an si. Cu chungah cun atu lio ah Kawl ralkap pawl hna nih a luh hnawh hna i kha chungah cunglei he tanglei he a doh hna. Cucaah cun atu ah Minung thong 80 reng lo cu inn le lo an neih ti lo caah ṭah aw in an um tiah Khete Media nih a ṭial. Cucu atu lio i misual ralkap pawl hna nih khuachung ah a ummi nithum chung mah inn le lo hrawh le doh ding ah khan an luh hnawh hna i nithum chung bak an doh hna ti kha kan theihmi cu a si. Misual ralkap pawl hna hi an sual ti pinah chim awk khi a um lo. Sual taktak khin an sual. Mipi chaw le va an ei pinah mipi inn an lo an hrawh. Cu an hmuhmi paoh kha an tlaihhrem hna, an thah bih hna. Caihṭhu ah thil cangmi Muanpi nih Caihṭhu myo ni i Angkabu khua ah i kahdohnak a chuak. Angkabu khua ah hin i kahdohnak a chuak in Kawl ralkap lei nih minung panga an thi i pahnih nih hliamhma a tuar tiah KNLA nih thawngthanhnak a tuah. Cu thawngthanhnak a tuahmi cu atu i misual ralkap pawl he he kan i kap hna. Cu chungah cun atu bantuk kan kahmi hna kan thahmi hna kha a si ti kha theih cu a si. March ni kua zinglei suimilam pahra le minute 35 tluk ah atu bantukin kap hnih karlak ah i dohnak kha a um. Cu kahdohnak um pinah atu bantukin misual ralkap pawl i an thi ti kha KNLA le PDF le Pakapha i phone in hijack tiah timi pawl hna nih atu bantukin an dohmi hna kha a si ti kha theih cu a si. Nitin in i dohnak tampi a um. Atu i dohnak he minute pakul tluk a raumi ah khan a cang ti kha theihmi cu a si. Misual ralkap pawl an kal umnak le dohnak ah hin mipi vengtu hna hi atu ah an cak chin lengmang i tukdohnak ah pasal ṭha hna nih atu bantukin teinak kha an hmuh lengmang ti kha kan theihmi cu a si. Cu vial cu update thar Kawlram chungin update thar kha si. An hnu lei ah kan chimmi pawl kha tampi um caah voikhat kan chim ciami cu kan nawl lai lo. News tampi a um caah khan mah kha a si. Cun atu lio i thawngpang kan theih duh ngaimi Ukraine kong kan chim hna lai. Ukraine le Russia karlak ah ral i dohnak tampi a chuak i atu cu Russia nih a vanlawng in he khuachung ah a phomh hna i atu ah Ukraine airbase timi vanlawng chiahnak hmun kha an hrawhpiak dih hna. Cu chungah cun atu i thil pakhat NATO pawl hna nih pek ding an timhtuahmi thil kongah kan hnulei ah khan jet fighter 70 kha pek ding in timhtuahnak kha an rak neih hna. Cucu ram tam tampi nih an rak fonh hna i jet fighter lawng tein 70 kha pek ding kha an rak timh hna i cu zong cu a kuat cuahmah ding kha atu ah an tuah. Nain a chung an kuatnak le a phaknak taktak kha langhter kha a si lo ti kha kan theihmi cu a si. Atu cu ramdang tampi, minthang tampi le a thi thakmi pawl hna cu Ukraine ram ah an kal i raltuk ralsia tuk dingin an i thawh cuahmah cang hna. Minthang tampi zong an phan cang hna. Atu cu air ticket an cawk hna i Ukraine ram ah an zuang hna i raltuk ah an kal cio cang hna ti kha thawng kan theihmi cu a si. Ukraine an phak khawh hnu ah an hriamnam pawl hman an nan tar i cucu an hmanthlak kha an van tar cio cang hna ti kha kan theihmi cu a si. Nihin update thar a ummi cu March ni riat thong hnih le kum 22 on mah ai an van langhtermi nihin ni ah an van langhtermi cu Poland ram i a ummi airbase i an neihmi Russia siammi Raltuknak MiG-29 timi cu atu ah Russia nih a rak siammi a si. Russia nih a rak siammi si le Poland nih hin a cawk. Poland nih a cawk le atu cu Poland nih Ukraine kha pek kha a duh. Mah Ukraine pek a duhmi kha NATO ram tampi he khan i ceihmainak an neih hnu ah pek ding kha a si. Cucu ne ah Ukraine le Russia i tuknak ah Russia nih jet fighter lawng te kha a hman tikah ani Ukraine kha jet fighter kha tam tuk a nei lo. Mah ruang khan atu cu bomb ning kha an timi cu a si. Maka i a ummi cu MiG-29 fighter jet cu atu ah US government nih US cozah nih hnatlakpinak nei in cu ahcun i thlen nawn ding in timhtuahnak kha an neihmi cu a si. Mah timhtuahnak an neihmi cu AB Germany Air Force i ummi ah khan maka kha shipping tuah i cu ahcun i thlen ding exchange tiah an ti. Mah exchange timi cu atu i US nih an hmanmi US F-16 mah kha pek lai. Poland kha a pek lai. Mah a pekmi kha Poland nih a neihmi vanlawng Russia siammi vanlawng kha Ukraine ah a kuat ṭhan ve lai. Cucu atu ah an i timtuah cuahmah lio a si. Zeitik ni ah dah a phan te lai, zeitik ah dah a kal lai ti cu fiang in theih si rih lo nain atu kha i thlen nawn ding in an timtuahmi cu a si. A bik taktak ahcun US nih amah te kut te kha bawmh a duh lo caah atu ah i thlen nawn in NATO ram pawl hna nih an thluak an chuah i Russia nih an thluak tlaih kho lo ding in atu cu an mersanmi a si tiah mifim tampi nih an tim cu si. US nih hriamnam tampi bawm in mah ah khan va pek kha siselaw Russia nih khan US a hmuh ning kha sang tuk in a hmuh lai. Atu cu a thlen in an thlen hna. A thlen an thlen tikah aho ram nih dah a ka bawmh, aho nih dah a tuah timi kha fiangfai theih khawh lo huaha in NATO ram hna nih timhtuahmi neih chungmi chungah khan a um ti kha atu ah an timi cu a si. Mah thawngpang hi March ni riat ah thawngthanhnak an tuahmi cu a si. Cu chungah atu ah a ummi thil pakhat cu zei bantuk paoh si ko seh an ti. Mah i US nih hin bawmh ding kha a timhtuahmi chungah phaisa tampi 350 million kha mah kha bawmh ding kha a si. Cucu a bawmh lai. Atu in NATO ram pawl hna nih Poland pawl hna nih bawmh ding an timi pawl hna hi atu cu Ukraine fighter flag timi um ah hin maka he a phan ding kha an timhtuahmi cu a si. Atu i i thlen nawn ding kha a si. Cu chungah cun atu i an raltuknak vanlawng i Russia nih raltuknak vanlawng hi Ukraine nih an hman khawh deuhmi a si. Zeiruang ti cun Ukraine nih hi Russia he aa naihniammi training a kai vemi a si caah anmah he hman khawhmi si. Sinain atu i US a hmanmi F-16 pawl hi a hmang thiam lo. A system kha aa dang tikah mah kha a hmang thiam lo. Cucaah cun atu bantukin Poland ram i a ummi MiG-29 hi a bawmhmi an timhnak kha a si ti kha theihmi cu a si. Cucaah cun atu lio biatak tein tukdonak ding caah bawmhnak ding ah hin khua an khan liopi si ti kha theih cu a si. An phak ni shipping an tuah ning belte cu atu kha thei si rih lo. Cucu bawmh te ding kha an timtuahmi cu a si. Cun atu ah thil pakhat a um ṭhanmi Russia ram chungah thil tampi an kham. Company pakhat hnu pakhat nih phihkharnak an tuah. Russia ram cu atu ah harsatnak a tuang a tong taktak ti kha theihmi cu a si. Cun atu ah thil pakhat ummi cu Russia le US karlak ah gas le oil kha atu ah Joe Biden nih a phihkham dih. Russia caah phaisa luhnak le phaisa hmuhnak um ti lo. Atu ah Global Bank nih a phih kha a khip phihkham dih. Cucu amah caah phaisa kha um lo. Atu ah vanlawng vialte kham dih a si. Amah caah thihnak kha a si. Cucu ahcun McDonald nih company nih company 850 cu zahan ah khan a dinter hna. Employee rianṭuanmi hi thong 60 le thong hnih nak tam si ti kha theih cu a si. Cu a van theihternak a van tuah tlawmpal ah um, Starbucks coffee neitu hna nih kanmah zong nih phikharnak kan tuah ve kan tuahnak ding caah Starbucks company cu Russia ram chungah kan ong lai lo kan tuah kan tuah rih lai lo ti kha an ti. Cu tlawmpal ah announcement an van tuah ṭhan hna i Coca-Cola pawl hna nih Russia ram chungin kan neihmi pawl cu kan tuah rih lai lo, kan on rih lai lo ti kha an timi cu a si. Cucaah cun atu lio i US nih an phikharmi chungah McDonald le Starbucks, Coca-Cola, Twitter, Facebook pawl hna nih phikhamnak kha atu cu biatak tein an van kalpi ti kha theihmi cu a si. Cucaah cun atu i Russia ram chungin a ummi thilri pawl hi biatak tein phikharnak kha an van tuahmi kha a si ti kha theih cu a si. Cucaah cun atu i an tuahmi chungah hin Russia caah cun phaisa hmuhnak kha a um bak ti lo ti kha theih cu a si. Atu i McDonald nih temporary close restaurant le a thil cangmi cungah a chimmi cu CEO Chris Kempczinski nih nihin ni ah McDonald i rianṭuannak kong kha a van thanhmi kha a si. Cucu nihin ni ah rianṭuanmi thong 60 le thong na kan neih hna. Cucu atu lio ah kum kum caan saupi tuah cangmi kha a si. Zeiruangah atu bantukin kan tuah hna ti si ahcun McDonald i a ṭuanmi temporary kan khar chungmi hi dawr thong 850 reng lo kha a si. Atu bantukin Ukraine, Ukraine hi a kah peng ko caah hin kanmah nih dantatnak ding caah le tuahnak ding caah atu bantukin thawng kan thanhnak mi hi a si ti kha atu ah an van an van timi kha si. Cun atu i tampi hna nih an timi thil pakhat ah um ṭhanmi cu Russia nih aa thimmi hi aa palh si cun amah kha thihnak si lai. Zeiruangah Atu bantukin kan tuahmi chungah zulhphung kan, kan suaimi chungah ram pakhat le ram pakhat i tukdonak ah hin kanmah pawl cu ram pakhat nih ram pakhat nih nihsawh in thlanglamh in thil tuahmi cungah kan lungtlin lonak cungah atu bantukin kan tuahmi kha a si ti kha an van timi cu a si. Cucaah cun Russia ram chungah a ummi thil vialte atu pakhat hnu pakhat an van phihkhar dih tikah amah caah cun a thihnak kha a si cang ti kha kan theihmi cu a si. Russia ralkap minung thong 14 nak tam an thi. Minung thong 14 nak tam an thi pinah Russia ralkap i Putin nih aa neihmi hna commander i commando ralkap i aa chiahmi minung pathum zahan ah Khi khualipi ah ral an dohnak ah an kah hna, an thi, an thah hna ti kha thawng kan theihmi cu a si. Cucaah cun atu lio i Russia nih Ukraine lak ding in aa timtuahmi chungah a lak kho lo hna i lak kho hna lo i cucaah cun amah tu kha a thihnak kha a cang ti kha zapi nih kan theihmi cu a si. Cucu tu atu lio i biatak tein aa timtuah nain mah aa timtuahmi chungah Amah tu lehlam tu kha lungrual in NATO ram le cun a ram hawi pawl hna nih an bawmh hna i atu cu vanlawng ṭhaṭha le raltuknak ṭhaṭha kha tampi kha an vun pek cang hna ti kha kan theihmi cu a si. A tang ah kha comment te ah khan ka van ṭial chih maka te ah khan zahan i Russia ralkap Putin i a commando an thahmi hna pawl pathum kha ka van tar chih maka ka rak zoh te hna u. Cun atu i Russia le Ukraine i kahdohnak ah Russia cu minung tam tuk an thih caah ei le din lo khan tampi an um ti kha kan theihmi cu a si. Cucu atu lio ah Russia ram chungah cun harsatnak nganpi an tong i cu harsatnak nganpi an tonmi chungah mipi lei ah khan Russia ram chungah a ummi hna nih zeidah an tuah ti si cun Putin duhlonak langhternak an tuah. Putin duhlonak langhternak an tuah i atu cu minung 8,000 reng lo an tlaih cang hna ti zong kha thawng kan theih chih fawn. Cucaah cun atu ah Russia aa timhtuahmi pawl cu harsatnak nganpi an tong ti kha kan theihmi cu a si. Khuachung ah bank ah phaisa chuah kha aa har. Atu ah kum caan saupi phaisa bank kha khan phaisa cash in kan neih kan hmuh lonak a sau ngai cang. Sinain atu cu phaisa cash in chuah a hau cang tiah kan ti hna i nikhat nin hi aa tan simi zong an um cang ti kha ka thong thanhnak ah thanhmi cu a si. US lei US lei Joe Biden cu a lu aa kheuh. Zeirungah Keystone XL pipeline kha a rak phih. Trump nih a rak tuahmi thonghnih le kum 16 in a rak kalmi kalpimi Keystone XL pipeline cu Canada ram i US ram ah Texas tiang a kal dingmi kha a si i US pumpi a cawm kho dingmi mah tein independent in gas a hmu kho dingmi kha a van ṭuan le cangka in an in hnihnak ah a phih colh. Cu a phihmi chungah thil pakhat ummi cu atu cu Russia pipeline kha a van phih tikah gas le oil pawl kha phihkharnak an tuah tikah US ram cu nihin ni ah kanmah lei gas man a kai colh. Atu i Texas ah gas man hi fang hnih Trump a rak ṭuan lio ah fang hnih le pia 20 le pia nga a si i cun cheukhat dawr ahcun fang khat le pia 90 hna a si. Atu cu fang li le pia 70 le pia nga a phan. Zahan zahan lawnglawng ah fang khat le pia 60 le pia nga a kai. Nikhat chung lawng te ah. Cucu atu cu fang li le pia sawm pia 80 pia 90 lei kai atu ah a kai cuahmah ti kha theih cu si. California ram ah cun atu ah fangruk a phan ti kha si. Gas kha kalam pakhat ah fangruk renglo a phan cang tiah zahan ah khan news nih an chimmi cu si. State tampi ah gas tampi kai zei ruangah Joe Biden thiam lo tuk ruangah sin mah tein ram neimi mah te a chuakmi gas kha thiam khawh ding si nain mah kha a thiam lo i a thluak ṭhat lo caah le plem peh zeihmanh thei loin mumal loin rian a ṭuan caah atu bantuk in aa su deng dih ti kha an chimmi cu a si. Cucaah cu US ram ah atu ah gas man kha vantong a kai. Ei le din kan har taktak. Ei le din zong tampi a man kai ti zong kha kan theih chihmi cu a si. Cucaah cun atu ah US ram harsatnak tampi kan tong. Cun atu lio ah Trump nih a timi cu Ukraine hi kan dirkamh hrimhrim lai. Republican Party nih kan dirkamh lai. Ukraine hi a herhmi thilri kan bawmh lai. A herhmi thilri kan bawmh lai. A si khawh chung kan dirpi lai. Russia nih a lak kho lo ding in kan dirpi lai tiah Trump nih a van timi cu a si. Trump hi nihin tiang president a si lo nain mi tampi nih an dirkamh i an uar cemmi pa a si. A timi cu ani ni ah Insider nih a ṭial. Insider nih a ṭialmi cu Trump nih hin atu lio ah biatak tein hma kan kalpi a hau tiah a ti. Cu hma kan kalpimi cu Ukraine hi kan ṭhawnter ṭhan lai i Ukraine hi kan dirpi lai Republican nih tiah a ti. Trump kong kan va zoh hna lai. CBS News nih a ṭialmi cu Bieber nih a ti. Atu lio ah Trump nih 2020 ah kha teinak rak co ko. Cu ahcun vote ka rak thlak. Atu zong 2024 ah Trump dah ti lo ah ahohmanh president caah a ṭhami an um lo. Amah lawng hi kan ram sersiamtu si, kan ram a dirkamhtu si, pasal ṭha si. Atu i leader an timi US ah a hlei vuang in anih deuh tiah timi minung pakul an thim hna i cu hna nih bia an halnak an tuahmi ah kan ram sersiam khotu ding ahcun Trump lawnglawng hi a si tiah tiah an timi kha a si. Cun The Hill nih a ṭialmi ning ahcun atu lio Trump nih aa timtuahmi cu 2022 i timtuahnak chungah biatak tein a kalpi hna i teinak ṭhutnak Senate le House kha i a tang inn le a cung inn kha tei nih ding in atu cu aa timtuah cuahmah lio ti kha theih cu a si. Cucaah cun atu ah biatak tein Trump hi a social media lawng si loin a ruahnak hrimhrim a rak biapi i a ruahnak hrimhrim hi a theih khawh dih. Atu i Russia nih Ukraine a tuk lai zong hi a rak theih dih cang caah thil pakhat a chim ti si. Thil pakhat a chim timi cu Russia nih Ukraine na tuk si ahcun na khualipi cungah bom ka kah colh lai tiah a rak ti ti kha nihin ni ah an van ṭialmi cu a si. Cucaah cun Russia nih khan Trump a ṭuan lio kha Ukraine tu selaw Trump cu ka tuah lai ti cu a tuah ko lai. Cucaah cun an khualipi kha phomh top lai. Cucaah cun Russia caah cun thihnak kha si ko ti kha an theih caah an tuah lomi kha si ti kha kan theihmi cu a si. Cun atu lio ah US ram ah rian nei lomi tampi an um ti zong kha kan theih chih fawn. Nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei. Laipa kuzung news ka chimmi tete a ka ngaitu nan siaherhmi tete hna zong kha rak kua chin hna u. Cu vial cu tuzing thawngpang ka chim khawhmi siseh nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo ka nei. Nitin nan nikhat ah voi voi thum peng news ka chim. Cu chungah cun ngai duhmi te cun kalo um, Laipa kuzung Lainum Bawm Face Facebook page ah follow le like share tuah khawh zalong tein a si. Pahnihnak ka YouTube Laipa kuzung ah zalong tein rel khawh a si ti kha chim kan duhmi hna cu si. Nan dihlak nu le pa hna nitin thawngpang ngaimi US thawngpang theih a duhmi vawleicung thawngpang theih duhmi a ngai duhmi nan um si ahcun ka Facebook page ah YouTube ah rak ngai peng u. Nitin ne ka chim pengmi a si ti kha chim ka duhmi cu a si. Nitin in ka ti khawh tawk in ka ti khawhnak leng zong in kaa zuam i nan caah nitin in thawngpang ka dothlat i kan chimh hna. Midang i news an chimmi hi kei cu ngai kho lo, ka ngai ngainak caan hrimhrim ka nei lo. Rian ka ṭuan, full time in rian ka ṭuan pah, hmailei nan chunmang si te si ti ka duhmi cu atu bantukin Laimi caah news a chim khotu dingmi nikhat ah voi li voi nga zong breaking news a kan chim kho tu ding hi nan mitthlam ah rak soi pah u. Nan lung a tlin sia cu hmailei ah timhtuahnak chunmang nganpi kan nei dakaw ti kha a donghnak bik ah chim kan duhmi si. Bye bye u, chun ṭha u, zan ṭha u, kan tong ṭhan hna lai.